Sebenarnya yang susah sebenarnya memimpin diri sendiri ya, karena kita tidak bisa memimpin orang dulu kalau kita belum bisa berdamai dengan diri kita sendiri, belum bisa memimpin diri kita sendiri. Jadi di sini ada gambaran bahwa supervisor mungkin mengatakan bahwa sales are down and you need to increase your result by 10%. And consultative supervisor will probably ask you how you could achieve this result. Tapi self leader see that sales are down and devise a plan of action. Kira-kira tindakan apa yang harus kita lakukan? Nah, setelah jadi ada 4 pilar dalam self leadership untuk knowing who you are, untuk mengenali diri kita sendiri. Kita itu what you believe in. Kita itu yang kita percaya apa, value kita apa, terus menurut kita apa yang penting, what's important, and tujuan kita apa sebenarnya. Jadi kita tidak bisa mengajak orang menuju sesuatu tujuan kalau kita sendiri tidak jelas kita tujuannya apa. Dan value kita apa. Kita mau mengajarkan seseorang atau membuat seseorang mengikuti value, memberikan value pada kelompok kita atau followers kita. Kalau kita sendiri value kita tidak jelas. Kemudian kita juga perlu mengetahui apa yang knowing what you do, bagaimana perilaku kita dan apa yang memotivasi kita, your motivation. Apa motivasi kita dalam menjalankan hidup, tentu dalam melakukan kegiatan-kegiatan, dan apa motivasi kita memimpin orang-orang yang kita pimpin. Yang selanjutnya adalah mengetahui apa yang harus kita pelajari. Identify learning points, setting up a learning plan. Jadi kita harus tahu apa sih yang harus saya pelajari, apa yang harus saya tingkatkan, apa yang harus saya kembangkan dari diri saya sendiri. Mengenali kelemahan-kelemahan saya. Kemudian kenapa kelemahan itu harus saya tingkatkan. Apa yang harus saya pelajari. Dan kemudian using what you know, menggunakan apa yang kita tahu. Building successful habits to support the pillars. Creating environment for success. Nah, ini yang terakhir ya, sebagai seorang leader, kita harus bisa menciptakan lingkungan untuk bisa sukses. Nah, tentu kita tidak bisa mengajak followers kita untuk, oh Anda harus ini, mengajak untuk bisa sukses. Kalau kita sendiri belum memperlihatkan bahwa kita sudah memiliki habits yang sukses. Karena orang mau ikut kita kalau dia trust sama kita ya. Nah, ini coba ada video yang kita lihat. Self-leadership. What is it? Why do you need it? And how to develop it. I've been writing, speaking, coaching on self-leadership for over 20 years. My first book with Dr. Anna Kazan, I like to call it the Red Book, is used on MBA programs around the world to help students to understand self-leadership, particularly to assist them in their studies. My 2016 book, I like to call the Blue Book, is a handbook for developing your self-leadership and was a bestseller on Amazon. So I am very deep into the topic of self-leadership, and I coach around the world to develop their self-leadership so that they can develop the self-leadership in their teams. The definition of self-leadership that's in the Red Book with Dr. Anna Kazan is as follows: that self-leadership is the practice of intentionally influencing your thinking, feelings, and actions towards your objectives. It is a practice of, it's about intentionally influencing your thinking, feeling, and actions towards an objective. Now, do you remember your birth? Of course you don't. But surprisingly, I actually have been at a number of births, and I can tell you with some certainty what happened at the moment of your birth. Your mother brought you into this world. Maybe the doctor or the midwife held you up, and then within a few moments, you were given a name, a nationality, an ethnicity,
a gender, and possibly a religion and a football team to follow. You see, you have been framed. We are all framed from the moment of our birth with our DNA. And then as we grow up in terms of our parenting, the culture we're born into, our schooling, we are framed. And that framing actually influences the way we see the world. And our ability to influence ourselves is dependent on us stepping back from that frame and realizing we've been pre-programmed. Last year, my daughter Tasha, who's just turned 16, told me that she was struggling to see things at a distance. She needed glasses. And so I took her to the optometrist. And on the drive to the optometrist, she asked me some questions because she's super curious. She's about to become an adult. And she says to me, Dad, how do I learn to drive? And I said, that's easy. I'll teach you. I'm a good driver. I think I'm a pretty good teacher. And she said, okay, but how do I know where to go? I said, well, it's easy for you. You've got GPS. You know, I had to learn from an A to Z how to navigate London. She said, oh, but how do I know which street? I said, well, that's easy. You'll be able to read the street signs. Now, she looked a little confused, but at that moment, we arrived at the optometrist. She took an assessment, and it's a great franchise where they deliver you the glasses within 20 minutes. She puts on her new glasses, and she says, wow, I can see that sign at a distance. But that wasn't the epiphany for me. The epiphany for me was when we were driving home, and she said, oh, wow, there are street names on those street signs. I didn't realize that her framing hadn't allowed her to see the signs. And that's how most people live their lives. They are a passenger on the bus of life. But with self-leadership, we can be the driver, not the passenger. Now, this is Jason Statham from the movies Transporter. You can see the similarity. Actually, the only similarity is that we both drive Audis. Oh, maybe the bald head. But here's the thing. Are you the driver of your life? And one of the ways to check that is the absence of self-leadership. What is the absence of self-leadership? Well, you've probably seen it in members of your team, but have you thought about it for yourself? The absence of self-leadership is reactivity, randomness, blame, and a victim mindset. And so why self-leadership is important is to become the driver and avoid these symptoms. And here is the maxim, and I hope you'll agree with me, that you can't lead others unless you first lead yourself. Do you agree? Now, McKinsey Institute recently did a survey, in fact, in 2021, did a survey on the skills required during the future of work or in the future of work. And they came up with 56 deltas, which are made up of mindsets and skills. And 25% of those are self-leadership. Now, I've been teaching, researching, and measuring self-leadership for a period of time. In fact, I built the world's first situational judgment test for self-leadership, where we can measure your self-awareness, your self-regulation, and your self-learning, and therefore work out a developmental plan for you. So what does that mean? Well, self-awareness. Self-awareness is the tendency for an individual to focus on and reflect on their own psychological processes and inner experiences, as well as their relationships to others. Let's do a quick psychometric test for you right now. So this is chessboard, probably all familiar with chess, even if you don't play it. What I want you to do is to choose a piece on a chessboard that most represents your personality at work. Now, if you don't know the pieces, don't worry, let's go through them one by one and I'll explain their characteristics. We start with the pawns. There are 8 on each side. They move slowly towards the opposition and are likely to be sacrificed early in a game of chess. Now, if you're feeling powerless at work, you would be a pawn. Next is the rook or the castle. This is a risk-averse piece and doesn't move early in the game. And so audit or compliance and sometimes technology is in the rook category. Very powerful, but not necessarily a good position early in the game. Next comes the knight. Now, this is the risk-embracing piece. This is the entrepreneur, jumps forwards, sideways, surprises the enemy. The problem for the knight is sometimes he or she gets so far ahead of the other pieces that they lack the support.
Sound familiar to some of you? Then there's the bishop, and this piece cuts PowerPoint saya diagonally nge-lag across the ini nggak board. bisa This is a baca. piece in a hurry, hates standard operating procedures, just wants to sell the customer before R&D is finished developing it or Iya, self-leadership. sorry. Iya. Jadi itu tadi beberapa penjelasan kenapa penting self leadership dalam kepemimpinan. Karena self leadership kita tidak bisa memimpin orang sebelum kita bisa memimpin diri kita sendiri. Nah, bagaimana caranya? Jadi dalam self leadership itu ada self management dengan self awareness ya. Kita tidak bisa melakukan self leadership kalau kita tidak bisa melakukan self management. Kemudian tidak bisa melakukan self awareness. Kita tidak memiliki self awareness. Nah, apa yang harus dilakukan supaya kita dapat mempelajari atau melakukan self leadership? Ini ada sterling leadership dan meningkatkan kualitas. Apa itu sterling leadership? It's give individual self empowerment, enables the individual to take appropriate decision at the right time. Jadi sterling leadership adalah memberikan seseorang kemampuan self empowerment supaya dia dapat mengambil keputusan pada waktu yang tepat. Nah, sterling leadership ini bisa dilakukan kalau kita tadi memiliki kemampuan self leadership dan dapat mengelola diri sendiri, self management. Leadership through self management adalah practical self development program untuk facing major challenge in life. Kenapa kita perlu self management? Selain tadi untuk leadership, to overcome stress and uncertainty as result effect of change crisis. Nah, sebagai seorang pemimpin tentu akan banyak stressful yang mungkin muncul dan untuk menghadapi apalagi dengan sekarang situasi yang ketidakpastian. Sehingga kita perlu self management. Nah, how to handle should have self management skill. Apakah kita should be ready to cope with the transformational change? Should understand when transformational change is taking place in the organization, whether people in the organization able to cope with the change. Nah, yang paling susah kan membuat orang-orang itu bisa beradaptasi terhadap perubahan. Beberapa kata-kata bijak bahwa sebenarnya bukan susah untuk menghadapi perubahan, tetapi susah meninggalkan kebiasaan lama. Jadi bukan dia susah menerima, tetapi susah meninggalkan kebiasaan lama. Nah, kita kenal istilah self-managing leadership. If the people are not in position to cope with the change, then it can be due to, ya. Jadi kadang-kadang kita tidak berada pada situasi di mana kita bisa menghadapi perubahan. Nah, seperti ada beberapa kemarin teman-teman yang bertanya, bagaimana sih kalau kita mau ada sesuatu yang kita tahu mau berubah, tetapi kan atasan kita tidak mengerti, tidak paham ya. Nah, ini akan memberikan penekanan, kemudian kita tidak percaya diri dan meningkatkan stress level. Kita tahu bahwa itu tidak tepat, kita tahu bahwa ini orang harus berubah, tetapi ternyata atasan kita tidak mau atau tidak memiliki keinginan untuk berubah. Nah, disinilah pentingnya kita self-managing leadership. Jadi self-managing leadership itu akan provide for individual with personal skills, confidence to master change leadership skill. Jadi ada program self-managing leadership itu supaya kita bisa mengatur dan memahami tadi apa posisi kita, apa yang harus kita lakukan.
Dengan adanya self leadership, self management leadership, kita bisa berkontribusi effectively and significantly towards the achievement of the organization objective. Jadi menghadapi tekanan-tekanan, kondisi-kondisi ketidakpastian bahwa bukan kita yang pengambil keputusan itu kita harusnya bisa melakukan self managing leadership ya supaya kita tetap bisa berjalan, kita tetap bisa apa untuk staf-staf kita yang di bawah, kita tetap bisa, mempengaruhi mereka atau membuat mereka itu tetap, melakukan hal-hal yang mungkin perlu dirubah ya. Kita tidak usah stres dengan atasan kita, tapi kita, punya kontribusi terhadap organisasi. Nah, ini tujuan jika melakukan self management leadership, managing inner organization, develop practical self management plan, develop guiding value and focus vision the future, helps redefine, reinvent, reorient ourselves for the future. Karena kita tidak usah under pressure, stress, saya tidak bisa membuat perubahan, akan pasti ada banyak jalan untuk kita bisa memperbaiki keadaan. Jadi kita tidak usah stres dengan misalnya pimpinan kita tidak mau berubah karena mungkin saja direktur rumah sakit kita tidak mau berubah. Dia pun stres barangkali dengan atasannya, apakah bupati atau wali kota. Yang diharapkan dari program self management leadership adalah tentu mengembangkan self belief and innate quality you have without need to adopt any particular belief system. Jadi dia bisa mengembangkan self belief kita dan kualitas inner kita tanpa kita without need to adopt any particular belief system ya. Misalnya, oh memang begitu situasinya. Misalnya di daerah ya. Sistemnya memang di daerah begini, like and dislike misalnya. Oh, memang sistemnya begitu, kita tidak bisa di-empower, kita pendapat kita tidak didengar, ya. Dengan kita memiliki self management leadership, tentu kita bisa tadi develop self belief karena kita memahami siapa kita tahu apa yang harus kita lakukan. Kita juga bisa mengembangkan personal and strategic planning, personal re-engineering, self-empowerment, self-esteem, tentu self-control in terms of attitude, behavior, and work style, tools for relevant mental training and self-management skills. Kayaknya bakal ulang. Apa itu value system? Value are those saya kira untuk nilai-nilai yang ada di sistem ini kita sudah tahu bahwa nilai itu adalah essential for laying foundation. Jadi ada nilai-nilai tertentu tergantung budaya organisasinya ya. Jadi sistem budaya organisasi itu tentu ada nilai-nilai, setiap organisasi memiliki nilai sistem yang berbeda. Misalnya orang-orang yang bekerja di perusahaan-perusahaan swasta dengan misalnya orang-orang yang kerja di pemerintahan memiliki value system yang berbeda. Jadi pada kondisi yang sekarang dikatakan in this changing environment different types of capability dengan adanya ketidakpastian, uncertainty, misalnya ada pergantian bupati, pergantian gubernur, tidak pasti, semua berubah, semua yang diangkat. Tentu sekarang ibu-ibu lagi ini kan lagi banyak perubahan di tempat kerjanya. Apakah direkturnya diganti, sistemnya berubah karena pemerintahan yang berubah. Sehingga muncul banyak hal yang ketidakpastian. Sehingga yang penting bagi kita adalah tentu bagaimana kita memiliki keterampilan self-management, which involve intuition, flexibility, clear focus, and tolerance. Karena kadang-kadang kita tidak bisa merubah, kita tentu tidak bisa merubah pimpinan kita tidak bisa merubah orang, kita tidak bisa merubah arah mata angin, tetapi kita bisa merubah layar untuk menghadapi arah mata angin, arah badai ya. Kadang-kadang badainya kita tidak bisa atasi, tetapi kita bisa badainya dari timur. Tapi kita bisa merubah
layar kita untuk apakah kita mau menghadapi badai atau kita layarnya dirubah untuk menghindari badai. Dengan belajar tentang self-management leadership, kita dapat mengontrol self-thought, pikiran kita, perasaan kita, dan perilaku kita. Being a better leader through better understanding of self and others. Jadi kita bisa menjadi pemimpin yang lebih bagus kalau kita sendiri memahami diri kita dan dapat memahami orang lain, ya. Kadang-kadang ada juga orang yang mungkin hanya memahami diri sendiri tetapi tidak bisa memahami orang lain. Yang penting juga bagaimana mengaplikasikan practical application of spiritual knowledge and principle. Jadi setiap orang, apalagi kita di Indonesia, mengaplikasikan pengetahuan spiritual kita dan prinsip-prinsip spiritual kita yang tentu sesuai dengan nilai-nilai yang kita anut. To take responsibility for your state of mind and emotion. Dengan melakukan kemampuan kita melakukan self-management, leadership dapat bertanggung jawab terhadap kondisi, pikiran, dan emosi kita. Better communication with people and life change. Nah, if I don't know to manage myself, how can I manage others? Jadi kalau kita tidak bisa mengelola diri kita, bagaimana kita bisa mengelola orang lain? Hmm. With experience leading to maturity, we get the courage to direct others as a leader in terms of what they should be doing, why they should be doing, how they should be doing. Jadi ini mungkin pertanyaan yang akan muncul pada saat kita memimpin orang. Apa yang mereka harus lakukan, mengapa mereka harus melakukannya, dan bagaimana caranya. Memberikan petunjuk. In the same way, we are in position to direct all our sense organ with a perfect understanding as mentioned earlier. Ini ada dia belajar pada kasus lidah. Dia bilang, are we managing it properly? Tongue has no bones. Lidah tidak bertulang, tetapi it will break bones if not managed properly. Jadi kalau dia bisa menghancurkan tulang, artinya bisa melukai seseorang kalau lidahnya tidak terkontrol. Kemudian dengan telinga, kita perlu memiliki informasi yang cukup karena kita tidak bisa mengambil decision without information, analyze the same information. Information can slip through the tongue if not managed. Ya, mungkin ada informasi yang tidak sesuai ya, hanya karena dari mulut ke mulut. Kita harus menghindari untuk menjadi korban dari situasi. For this, we should ask ourselves when to manage, where to manage, how to manage, manage up. Jadi bagaimana mengelola. Jadi jangan kita harus menghindari menjadi korban dari situasi. Jangan sampai kita menjadi korban misalnya karena pergantian gubernur, bupati, pergantian direktur. Sehingga kita harus bagaimana mengelola perubahan itu, kapan, dan bagaimana mengelolanya. Ini ada American System, jadi managing with hands, head, and heart. Kalau American System,
Ini most worker were required to use only their hand in completing their task. Jadi mereka tidak diminta berpikir. Japanese system total quality management. Here one more instrument was used called head, giving birth to creative thinking and suggestion. Jadi mereka menginginkan apa kalau sistem Jepang bagaimana menggunakan kepala pikiran untuk creative thinking dan memberikan suggestion. Current system emotional in addition to hands had one more instrument available, heart, feeling, attachment, total involvement by all those working were prevalent. Dengan kondisi yang begini berubah, kita diharapkan menggunakan hands, head, and heart. Nah, sekarang kita ke self-awareness. Di sini ada penelitian yang dilakukan bahwa self-awareness in military officer with a high degree of developmental leadership, bahwa sangat penting self-awareness. Di sini bahwa being self-aware about your preferred leadership behavior is important for military officer. Equally important is getting feedback that indicates how other perceive your leadership behavior. Saya kira bukan hanya di military sehingga self-aware itu penting ya. Jadi penelitian ini ditujukan to investigate the degree untuk menginvestigasi derajat self-awareness regarding military cadets leadership behavior and how this was correlate with others' perception of the same leadership behavior. Kesimpulannya, ya saya diam dulu, ada azan. Iya, baik, saya lanjutkan.
Dan hasilnya dan rekomendasinya, in the scores, the cadets gave themselves, they score quite high on development leadership, on the positive side, and quite low on negative side. Jadi mereka rata-rata memiliki transactional leadership, on the negative sides of transition and non-leadership, on may conclude that they have high degree of self-awareness. Jadi kebanyakan yang positif side dari transactional leadership karena mereka memiliki self leadership, memiliki self awareness. Apa itu self awareness? Self awareness is defined as awareness of one's own personality or individuality. Self oftentimes refers to yourself, myself. Jadi bagaimana kesadaran kita akan kepribadian kita. Awareness is referred to having or showing realization, participation, commitment, and knowledge of one's value development. Jadi bagaimana kita memiliki dan memperlihatkan komitmen kita tentang pengembangan atau value-value yang kita miliki. Saya tidak baca ini. Nah, di sini dikatakan jika ingin sukses, khususnya sebagai pemimpin, kita harus believe in yourself, keep your priorities straight. Jadi bagaimana supaya prioritas kita tidak berubah? Take responsibility for yourself, create your own future, focus on what you want, learn to visualize the outcome of your goals. Jadi kita harus fokus on what you want. Nah, ini kadang-kadang followers meninggalkan leadernya jika dia tidak fokus. Misalnya, dulu saya ikuti dia, tapi ternyata di tengah jalan berubah. Jadi saya meninggalkan dia. Ini biasanya banyak terjadi misalnya di politik atau di organisasi-organisasi yang pimpinannya mungkin tidak fokus atau tidak mengetahui apa, kita tidak bisa mengikuti seseorang yang sebenarnya kita tidak tahu dia sebenarnya mau apa. Jadi barangkali pemimpin kita memang tidak tahu dia maunya apa. Jadi sehingga followers merasa terombang-ambing. Dan dia tidak bisa meng-create future organisasi kalau dia sendiri tidak bisa menciptakan, pemimpin itu tidak bisa meng-create future-nya sendiri. Ini ada beberapa, saya mohon maaf, saya kurang fit untuk mengajar. Ada beberapa jurnal yang saya kutip tentang authentic leadership. Jadi authentic leadership, ada program authentic leadership yang bisa membantu leader to develop self-awareness. Without this knowledge, it is impossible to develop a generalized program facilitate development. Jadi self-awareness akan membuat pemimpin memahami value-nya sendiri and how they lead within their individual context and relationship with others. Menurut Hilji ini et al. Bahwa leaders who actively take the time to gain a deep self-understanding are better able to lead. Jadi kalau seorang pemimpin yang memiliki waktu untuk memahami dirinya sendiri, bahwa memiliki kemampuan lebih bagus untuk memimpin. Self-reflexivity allows the leaders to develop new ways of thinking and meaning by questioning the underlying assumption and bias they hold. Dan ini beberapa penelitian-penelitian yang mendukung bahwa self-leadership itu sangat penting, self-awareness itu sangat penting untuk berhasil menjadi seorang pemimpin. Suggest nih menurut Attar et al. 2016 suggested that self-reflection allow leaders the opportunity to practice solve problem. Jadi kalau dia memiliki kemampuan untuk self-reflection, dia merefleksi diri,
apa yang telah terjadi. Jadi memimpin itu sebenarnya banyak merenung. Bukan kadang-kadang misalnya para manajer disibukkan dengan rapat, rapat, dan rapat, tidak punya waktu merenung, sehingga dia tidak bisa mengidentifikasi apa yang telah terjadi, apa yang terjadi di grupnya, di bawahannya. Bagaimana dirinya? Apakah selama ini dia sudah memimpin dengan bagus? Apa kekurangannya? Jadi kalau dia tidak pernah memiliki waktu untuk self reflection, maka dikatakan bahwa di sini kemungkinan kemampuannya untuk solving problem itu kurang. Self-reflective process allow individual to synthesize experience. Jadi bagaimana mereka menganalisa pengalamannya, make meaning, dan develop their self-concept through heightened self-awareness. Jadi dengan meningkatkan self-awareness-nya. Sorry. Oh, saya keluar. Saya. Ya. Developing Responsible Self-Aware Management, ini adalah jurnal dengan judul Developing Responsible Self-Aware Management and Authentic Leadership Development Program Case. Kajian memperlihatkan increased self-awareness facilitated through the development of trusted community of diverse leaders, developed with combination of didactic and experiential learning. Jadi ini adalah suatu case study terhadap program development and authentic leadership. Aduh. Jadi studi ini memperlihatkan case study bahwa program ini memperlihatkan bahwa self-reflection, participant report gaining a greater sense of self, self-concept clarity, which gave them more confidence in their leadership. Jadi semakin orang biasa melakukan self-reflection, self-concept clarity, dia jelas apa self-conceptnya, maka dia lebih percaya diri dalam menjalankan fungsi-fungsi leadernya atau sifat-sifat leadershipnya. This is important as finding support the importance of COP as an antecedent to develop self-awareness and authentic leadership in a short term. Nah, ini ada self leadership assessment tool yang mungkin saya mau share. Saya cari filenya. Ini Prodis 10 ya. Silahkan mengisi sambil mengidentifikasi kemampuan leadershipnya. Sudah masuk? Sudah, Prof. Ya, silahkan masing-masing mencoba menilai dirinya sendiri.
Izin Prof, pertanyaannya belum kelihatan ya Prof di layar. Ada saya share di grup. Tunggu dulu. Filenya saya share di grup. Oh, baik Prof. Iya, saya baru mau share filenya nih. Iya. Hmm. Eh, nanti diisi nih, kita diskusikan pekan depan ya. Mohon maaf saya kayaknya kurang sehat untuk bisa melanjutkan kuliah. Iya, Bro. Iya, mohon maaf. Iya, Prof. Ya, terima kasih. Iya, Prof. Ya, nanti Terima kasih, diisi. Prof. Di situ ada petunjuknya semua ya. Makasih. Assalamualaikum Makasih. warahmatullahi wabarakatuh. Siap Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof. Terima kasih, Prof.